Ẓran, ayen slan, d wayen i d-nnan. حصة أسبوعية تعنى بمراحل الثورة في الولاية التاريخية الثالثة 1954-1962. D tadwilt i wen-d-ittheyyi kul ddurt Ahmed Belaidi. La console technique, Sassi Ben Abid, la réalisation n lɛada, Zahia Boundawi. Ḥbab samɛin, akken ma tellam, anda ma tellam, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, mselxir fell-awen ɣer tedwilt-agi yeɛnan imjuhad, yeɛnan tarix n ṭṭawra n tmurt-nneɣ, belxuṣuṣ ayen yeḍran deg la wilaya 3 historique. Ass-agi, donc, usan-aɣ-d deg la vallée de la Soummam, deg lǧiha Uqbu, exactement deg la commune Yiɣrem, deg taddart Ayt Ɛmer Uzeggan. Ad as-iniɣ lɛeslama-nsen, mreḥba yes-sen. Akken ad as-iniɣ i Barud n Lmizi, Lmuǧahed, dima tella did-neɣ, ad as-iniɣ lɛeslama-k, mreḥba yes-k. Ass-a, donc, yiwet l'association, ddan deg-s imjuhad, bien sûr, la région. Quand même, ça fait plaisir avec, tura atan bdant, ad iniɣ certaines associations, pas toutes les associations, certaines associations quand même, ttakkent lqima i tarix n tmurt-nneɣ, ça fait plaisir quand une association socio-culturelle, yeɛni ur tledha ara kan d ttaqafa, d lfolklore, ilaq daɣen ad tẓer le côté révolutionnaire, le côté, l'histoire de la révolution. Quand même, normalement, ça fait partie du travail de l'association. Nessaram merra tidukliwin ad tebɛent abrid-agi, parce que ma yella neǧǧa tarix-agi, ur nhedder ara fell-as, ur cukkeɣ ara yeɛni ad hedren fell-as iberraniyen, mačči d Fransa ara d-ihedren f tarix, f l'histoire n tmurt n Lezzayer. Donc, ad as-iniɣ lɛeslama-nsen, donc, hnan deg xemsa did-sen, deg setta, deg studio, plus ibaruden, ça fait sebɛa. Ass-agi ad nehder justement f la bataille i yeḍran ass n 21 janvier 56, 21 janvier 56. Semman-as la bataille n Ɛmer Uzeggan, donc ssarameɣ leḥbab samɛin i d-isellen, donc ad fehmen mliḥ la bataille, ad awin daɣen lfayda, imi akken i d-nnan urbaɛ-agi, donc l'association, c'est des acteurs principaux i d-yusan ɣer le plateau n Radio Soummam. Imi ḥeḍren, ẓran, ssarameɣ, parce que il y a beaucoup de non-dits, llan xir, llan leḥwayeǧ, llan yani ketben. Ad nẓer tura ma yella, llan yani d-innan llant deux batailles, la première, la deuxième, llan yani d-iqqaren une seule bataille kan. De toute façon, tura d ayen ara nẓer deg le plateau wass-a. Nniɣ-d f le village-agi d la bataille Ɛmer Uzeggan, la commune Iɣrem, la daïra d'Aqbu, anda qqaren-d ɣlin zik-s, donc, sebɛa n ccuhada, setta tabaɛen village Ayt Ḥyani, yiwen, ccahid le septième, lǧiha n Tazaɣart. Am akken qqaren daɣen 107 les militaires français i yeɣlin dinna deg la bataille. D ayen ara nẓer ahat avec détail d yirfiqen, d inebgawen i yellan ɣur-neɣ deg studio. Tazwara, wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ad nebdu ma tebɣiḍ, Ayt Besɛi Muḥend, lɛeslama, kečč i le président de l'association. Donc quand même ça fait plaisir, l'association d tajdidt i teqqareḍ, donc voilà, donc nouvellement créée en 2019, aseggas-agi déjà tebdam quand même, vous donnez de l'importance à l'histoire de la Révolution, ça fait plaisir. Donc d acu i ken-yeǧǧan d'abord tusiḍ-d, tebɣiḍ, yeɛni tesɛam nniya bac ad thedrem f la bataille en tant qu'association? Ayen i ɣ-yeǧǧan ad nesɛu nniya i wakken ad nemmeslay f la bataille n Ɛmer Uzeggan du 21 janvier 56. S tama nebɣa ad nerr azal i umezruy n taddart-nneɣ, ad nesmekti u ad nerr tajmilt i yergazen akk i t-yeɣlin deg la bataille-agi le 21 janvier 56, ad nerr tajmilt i kra n wid yennuɣen diɣen f tlelli d nnif n ugdud azzayri le 21 janvier 56. S tama nniḍen, nufa belli amezruy i yesɛi ur ilaq ara ad t-ttun medden. Amezruy i d-ifkan akken i icebbḥen tamurt, ilaq ara t-nettu, ilaq ara t-nmeṭṭel, ilaq dima ad t-id-nesmektay. Xaṭer s wanect-nni i nezmer ad nṛebbi irgazen n uzekka. Nesɛa iswiyen nniḍen, iswiyen nniḍen, nekkni taddart-nneɣ, deg le 21 janvier 56, tesɛedda tetmeḥḥen, ɛawden-as le 4 avril 56, xedmen un génocide dinna, tusma nɣan 25 n yemdanen di taddart-nneɣ, xaṭer Iṛumyen, bien sûr, venjin-d fell-aneɣ, tusma usan-d rran ttar, le 4 avril, juste 3 mois après, 21 janvier 56 teffeɣ taddart-nneɣ, le 4 avril, ruḥen nnejmaɛen-d waḥed une semaine ar din, bɣan ad uɣalen ar yexxamen-nsen, mais malheureusement, c'est un village a été, ils ont été bombardés, nɣan-ten. Donc, nezmer ad d-nini, tɛac taddart-agi deux choses importantes. Deux choses importantes. Nezmer ad d-nini deux batailles. La première et la deuxième bataille. Tagnit-nni tamezwarut, tewwi-d tis snat. Tewwi-d ttar, ttar. Tewwi-d ttar, oui. Tewwi-d ttar. Taddart-nneɣ deg tikkelt-nni tbombardi, tfuk. Nekkni taddart-agi tura teɛmer neɣ texla neɣ? Ar wayen i iteddu taddart-agi-nneɣ deg zik, d taddart deg udrar i tezga, d taddart i yesɛan aman lɛali, d taddart i yesɛan tizegzewt, d taddart i yellan deg udrar, tesɛa aslaḍ, tecbeḥ, tusma, taggara-agi, nezmer ad k-d-iniɣ ttun-tt akk. Elle fait partie de ces collines oubliées. Donc, nekkni nebɣa ad s-d-nerr azal. Nebɣa ass-agi, même tamurt n Lezzayer, ilaq ad d-terr ɣur-s. Ilaq ad s-d-rren, ilaq ad s-d-rren lxir. Donc, ayen i nessaram tura, nessaram ad nejmeɛ deg les jeunes-agi n taddart-nneɣ, nesɛa ddeqs ilemẓiyen, lḥemdullah, ass-agi, ɣran, nous avons des diplômés, nous avons des responsables partout. On souhaite ad d-fken akk tamanaf, ad d-fken akk afus, akken ara s-d-nɛawed lebni. Axaṭer akka i k-d-nniɣ, mačči d amḍiq ass-agi i yefreḥ yiwen, d amḍiq, d amḍiq, zemreɣ ad k-d-iniɣ akka, ncerreh mliḥ mi ara nruḥ ar dinna. Ncerreh mliḥ mi ara nruḥ ar dinna. Texla ur tettwazdeɣ ara maḍi, ulac imezdaɣ. Tura akka nesɛa setta imezdaɣ. Setta kan. Setta imezdaɣ, donc après l'indépendance, l'école ulac, lgaz ulac, trisiti ulac, donc lɣaci akk ṣubben-d. D acu i yeǧǧan ahat rewlen ur d-qqlen ara? Parce que ulac ulac les conditions, ulac les moyens, ulac les moyens, exact. Alors, lɣaci-nni akk ṣubben-d ar Uqbu. Mais nesɛa adrar, nɛegg-d yecbeḥ mliḥ, ihi nessaram les jeunes mazal ad uɣalen ar din, mazal ad xedmen, parce que ça peut être un lieu d'investissement économique. C'est un lieu de loisir, lɛibad i iruḥen diɣen ttneɛtaben tura deg les villes akk, ilaq les fins de journée, les fins de semaine ad ruḥen ad alin ar din. Donc, nous souhaitons créer les conditions nécessaires. Nebɣa ad nexdem ccuruṭ ilaqen i wakken ad yuɣal umdan ar din, i wakken aqwir-nni diɣen ur ireǧǧen ara, c'est-à-dire il y a la pollution. La pollution de l'environnement, taggara-agi nufa belli ilaq. Si Besɛi Muḥend, ad smektiɣ kan, donc, la vie active, aql-ak intendant deg ttaɛlim, intendant technicum Uqbu. Donc, mazal txeddmeḍ. Je suis en exercice, bien sûr. C'est-à-dire, iwacu yeɛni ur texdimem ara akka, bon, c'est une association nouvellement créée. Iwacu, c'est-à-dire, c'est à travers la célébration de ce genre de festivités, d'activités, que les gens vont connaître, c'est-à-dire la région. Est-ce que, parce que c'est une nouvelle association, kunwi yesɛa lḥal, iɛedda lweqt, neɣ ur tessewjdem ara? Parce que quand même, ça fait plaisir. Ma ara tiniḍ le 21e bataille, il faudrait que les gens, vous invitez les gens à se déplacer ɣer dinna, ad ẓren la région, ad ẓren l'endroit, anda i teḍra la bataille, et cetera. Il faut organiser ce genre de... Est-ce que les moyens ulac, neɣ truḥem tusiḍ rapide, neɣ amek? Tura ad k-d-iniɣ, tusemma teṭṭalayeḍ l'Algérie tɛac-d plusieurs étapes. Tella yiwet n l'étape anida lɣaci meḥsub ttun akk iman-nsen, ttun akk tudrin-nsen. Yella udrar, tella cwiya l'insécurité. Donc, même ulac iberdan, même yiwen n lweqt ad nruḥ ar taddart, ur nettaf ara f acu ara nɛeddi. Nettaf c'est des blocs i tlemmast iberdan. Zemreɣ ad k-d-iniɣ armi d 2007, 2008, nuɣal nesɛa abrid. Nesɛa tapis i yettalin ṭumubilat armi d talemmast taddart. Donc, deg yimiren ar wass-agi, nettḥerrik, llan comité n taddart, qeddcen cwiya cwiya. Mais d acu, comme nebɛed, nebɛed f taddart-agi, on est à peu près à 25, 30 minutes, bien sûr, de la ville. Mais quand même, lɣaci ruḥen presque, zemreɣ ad d-iniɣ belli lɣaci ruḥen ttun tamɛict-nni n tudrin. Donc, bac ad tt-id-terreḍ, ma ur d-terreḍ lɣaci-nni ar umḍiq, il nous faut du temps. Il nous faut du temps. Non, la célébration beaucoup plus l'événement, mačči. La célébration, tura winna bac ad d-qqlen lɣaci, ad zedɣen, c'est une autre paire de manches i ikecmen deg le développement. Le développement rural, et cetera. Mi k-hedreḍ f la célébration de l'événement. La célébration, tagi d-hedreɣ, notre village a connu deux célébrations importantes. Yiwet en 1990, imi llan akk yimjuhad taddart. Llan yimjuhad akkit tudrin. Xedmen yiwet tmeɣra dinna, aɛṭi-ten ṣṣaḥa, tecbeḥ mliḥ mliḥ. 1990. 1990, tusa-d même, usan-d un peu partout. Usan-d même deg Cawit. 90, aql-aɣ tura 2019. Ya, voilà, aql-aɣ en 2019. En 1999, nekré-d une association, mi neqqar le 21 janvier 56, dont je faisais partie. D acu i nexdem? Nexdem une deuxième célébration. Imi Allah ibarek, mazal imjuhad-nneɣ ddeqs yid-sen. Nexdem la fête dinna deg taddart, en même temps nexdem même des conférences di le cinéma dinna deg Uqbu. Donc telha, on a réussi quand même à écrire, atan nexdem un écrit sur l'histoire du village. Donc 99 ar tura, 99 ar tura nenqes, nenqes deg uxeddim. Mais taggara-agi, on a décidé quand même de nous lancer, de nous relancer une autre fois, de faire un travail pédagogique. C'est-à-dire, il ne faut pas que nexdem une association, au lieu que ce soit les notables du village, nous avons créé une association. Très bien. L'association bien organisée. Ad neqqel tura ɣur-k, xaṭer lweqt, bac akken ad necwi lweqt, et les acteurs du terrain. Donc, l'association i d-tenniḍ, 56, tinna teḥbes, 21 janvier 50. Oui. Tinna elle est dissoute, teḥbes. Pas, tezmer ad k-d-iniɣ qeddcen akka s-is. Ah, donc elle existe toujours. Mais dans le cadre du comité du village. Elle existe toujours. Elle existe toujours. Donc ça y est, c'est une deuxième association. Ça y est, c'est une deuxième association. Ah, très bien. Bac leḥbab samɛin kan ad fehmen mliḥ. Donc ad nɛeddi taqerrabt Madani akka. La Hélène, kečči d amjahed, 82 sna deg leɛmer-ik. Tkecmeḍ Musebbel en 55, mbeɛd 57, tesɛiḍ le grade sergent-chef. Donc kečči telliḍ acteur principal deg la bataille. Ma tzemreḍ ad teḥkuḍ fell-as, ad tefkeḍ kra les détails ɣef la bataille. Du moment telliḍ dinna, tɛaceḍ-tt. Ɛla kul ḥal, ssebba n la bataille, ansi d-tusa, tella une section d tiserkil deg Urzlagen. Tella tlata, nekka gar-aneɣ d Icellaḍen, tella Ṣṣif. Ncekkɛen bac ad nsekri widak-nni, la section-nni, bac ad nruḥ ad nsellek. Adwar akkit, adwar akkit, usan-d deg wass akkit ar At Ɛmer Uzgan. Mi d-wwḍen ar At Ɛmer Uzgan, zemren ad traversin Icellaḍen ar Urzlagen. Ar ad tedduwar xir n tuddar. Xaṭi, tella lekka, yella ubrid. Xaṭi, adwar, adwar. Mi ara tiniḍ adwar, donc, composé xir n tuddar. Sebɛa, tmanya, acḥal? Ah, d'accord, voilà. Nehni tezzan s nifṭalayen akk, acu n tsurbayin. Ceggɛen xemsa, ass-n ur ḥdireɣ ara, mi azekka-nni la bataille ḥeḍreɣ. Ar Icellaḍen, mi d-uɣalen wid ruḥen bac wid, lɛac-nni, bac ad ruḥen, ɛeddin ar Icellaḍen, Icellaḍen. Uɣalen-d wid-nni, nnan-as atan section-nni, yella wagu, yella cṭuḥ lgerra, ffɣen. Ffɣen, selken, yeɛni, l'accrochage akken. Azekka n ṣṣbeḥ, wwin-d lqwa lɛesker, s camion, direct ar Icellaḍen, direction At Ɛmer Uzgan. D'abord, chef n udwar Musbli Nna Ṣalḥi Ḥemmuc, il a donné des ordres i Musbli, ansi d-kkan lɛesker ad ten-tewtem. Bac ad nili, ad nesli ad nɛelem. Ɛeddan-d Icellaḍen, wten-ten Icellaḍen. C'est-à-dire, wten-ten kan pour agir, ɛestiman, ruḥen teddun d lɛesker. Ruḥen d lɛesker-nni, ferqen en deux groupes, azgen ikka-yaɣ-d seddaw taddart, azgen ikka-yaɣ-d ubrid n Berkit, zik i d-iqqen Fransa, tbanduni, tekka-d sufella. At Ḥirni llan ukessar, kkren-d zwaren-asen-d gar-aneɣ d lɛesker-nni. Zwaren-asen-d, groupe Musbli n At Ḥirni, nɣan deg-sen, nɣan deg-sen dinna xemsa. Imi d-leḥqen ar ɣur-neɣ, nekkni nezwar-asen berra taddart. Nmugger-iten berra taddart. Nuki-ten berra taddart. Renforcer-d fell-aneɣ, ṭṭa, nrezisti nekkni. Aṭṭan-da, leḥqen akk udwar. Leḥqen-d, mi ma tmliḥ, Icellaḍen leḥqen-d. Ikad yeṭṭfen lɣaba. Lɣaba, ikad yeṭṭfen taddart, ṭṭfen leṣwat n taddart. Ur d-kcimen ara ar taddart. Wten ad xedmen lqwa bac ad d-kecmen ar taddart, ur yessin ara. Une compagnie-nni yakan akken s wadda. CIA amek ara ɣ-tessirkili bac ad ɣ-tdewwer, bac ad ɣ-tefk s lǧiha nniḍen. Nrenforsi ar lǧiha-nni. Ansa ara ruḥen ad d-alin, zuren asen qerɛen-ten, ansa ara d-alin ruḥen qerɛen-ten. Zmiren ad kecmen. Tameddit akk-ya, wwin-d antrax, fetḥen abrid, xaṭer gezmen akk iberdan, gezmen akk iberdan. Rnan-d lqwa, usan-aɣ-d s udrar, s ufella, s lɣaba. Nexdem une position, gad iɛussen d asawen akka, i d-yella s ufella. Kečč, mni yellan did-k, mni telliḍ, tecfiḍ f yismawen akka, mni yellan d ccaf-nwen, mni yellan? Ṣaleḥ Iḥemmuc i yellan responsable n dagla-nneɣ. Mni yellan did-k, imjuhad, compagnie, c'est une compagnie neɣ d l'unité? Mačči d yiwen ad tecfuḍ fell-as. Kra yismawen akka kan fac tecfiḍ, i yellan, kra yismawen. Taddart, acu ara d-iniɣ, llan Cifan Musebli, la Ṣaleḥ Sɣir, la Xerbuc Meẓyan, la Iqdiwen Ɛmer, wagi, Cifan d groupe n Musebli, nesɛa tudrin akk, sɛant tin groupe n Musebli, kuni sɛant trois groupes. Ila ccaf n taddart, taqerrabt Muḥend, Yeḥya Di Muḥend, d wigi i yellan les responsables, llan yimɣaren, baba-s n Kuzay-agi, yella Ayt Besɛi Lɛerbi, d wigi i yeddmen une décision bac ad nakken lɛesker-agi berra ad d-kecmen di taddart. Nutni s yezwaren d imezwura. Wwin yeɛni lɣaci, mačči iman-nsen, atan kul mi ruḥen. Sɛan sslaḥ, msellaḥin. S sslaḥ, taddart-a kan tesɛa 50 sslaḥ. Voilà. Ferqen am deux groupes, yiwet ur yellan lɣaba. Kan. Aẓraf, yiwet n lgrup tezwar-asen ar ubrid, akken si d-ruḥen abrid uẓar. Mwaten dinna, force force mi d-leḥqen, d-usan-d ẓẓar, d-usan-d mliḥ, ksellen Naṣer akked ddewwar, nkadrin akkit waḥed 6, 7 kilumitr deg qacus deg udrar, almi d ddaw taddart-nneɣ, yesɛa taẓaɣart. Taddart-nneɣ d anqus akkagi. Mi ur yessin ara bac ad kecmen même pas taddart. Nɣan-asen un capitaine dinna yusa-d, akked Saligan-nni, iqqar-asen c'est difficile d'avancer, c'est difficile de chasser. Alors la jeudi-nni, Saligan-nni, tenɣa yiwen wagi. Kečč tḥeḍreḍ imir? Lliɣ daxel abaṭi, mačči deg umkan imir. Xaṭer lliɣ dihin, lliɣ, Ṣaleḥ Iḥemmuc-agi ittceggiɛ-iyi. Ini-as ad renforcin ar dihin, ini-as ad renforcin ar dihin, ur yefki ara tamɣart. Idɛem apistol, wwiɣ apistol didi. Imi nɣan le capitaine-nni, ṣubben-t. Yusa-d l'hélicoptère, ddem-it, ad d-yawi s la 30 Robespierre dinna, ḥerqeɣ taddart kamel, ur zmireɣ ad d-yini udem-ik akkagi. Qbel ad d-yers l'hélicoptère-nni, yella yiwen tirist akkagi, yella akeddar akkagi, ṭaliɛ deg-sen, ddun akkagi. Pistolet, mi ara t-wteɣ, la yiwen baba seg wagi, yiwen kra mexluf, yiwen fkiwen. Nnas, fkit Muḥend, ḥna dagi, mlaɣ-ten-id. Nnas, ad naḥ. Wanda teddun, ad ruḥen ar texxamt-inna bac ad ṭṭfen, ad ɣ-d-wayen. Enfin, ur ten-rran-ten, ur tqeddmen ara. Mi d-yas win hélicoptère-nni, a été bombardé. Mi d-rran offensive-nni sufella, widak-nni ur d-usin ara akka kan. Lɣabat, ur tezmireḍ ad s-traversiḍ. Lansin-tt les mortiers, les lance-BB, d rrɛed i yeḍran. Dinna, lmusbili-nni, wana ad d-ɛeddin kan zdat-sen, ḥerqen-t, wana ad d-ɛeddin ḥerqen-t. Ttruplin-d armi d-ffɣen ar lebḥer, ṭṭfen-as leswar. Ṭṭfen-as leswar, zmiren ad ffɣen deg lɣaba. Ufan-d abrid akka, kecmen deg lebḥer, teffeɣ lɣaba, uɣalen. Ihi, la reste ad t-id-ikemmel Ṭeyyeb. Voilà, ad d-ikemmel Ṭeyyeb neɣ ad d-ikemmel Berrani? Ruḥ a Berrani Muḥend Saɛid. D acu ad tkemmleḍ ayen i d-iḥka netta, amek, d acu ad ternuḍ, ur ttɛawad ara kan ayen i d-yenna netta. Ruḥ, ruḥ ad ikemmel. Bon, ɣef wacu ara kemmleɣ? Ɣef wayen i d-yenna, neɣ? Ɣef wayen i d-yenna, la suite. Kemmel d asawen. Kemmel d asawen. Bon. Taqerrayt Ṭeyyeb. Yeḍra-wen-d taqerrayt madani. Kečč tḥeḍreḍ dinna daɣen? Bien sûr, ḥeḍreɣ nekk ass-nni d ameksa. Ṣaḥit. Ḥku-d ayen i tecfiḍ, ayen i teẓriḍ. Nekk d ameksa, ṣṣbeḥ-nni mi d-ruḥeɣ ar umɣar n baba, deg tbipert-nni taberkant. Imir acḥal tesɛiḍ deg leɛmer-ik, tecfiḍ? Sɛiɣ waḥed 15 n sna, 14 ونص. Aywa. Kagin akken, Ur d-zgiɣ ur ssenqaseɣ. C'était la mémoire, ccɣel appareil, ayen i d-nniɣ. Taqerrabt Ṭeyyeb, 77 ans, muǧahed. Muǧahed ameqqran. Fils de ccahid, akka? Ccahid, oui. Naɛam. Teṭṭfeḍ lḥebs daɣen ɛamayen Qṣer Ṭṭir. Nɛam, Qṣer Ṭṭir, deg lkazirna Uqbu, ṭrawforsi, yerna kra n dɛefsu akkit, kra yiwen n Iṛumiyen ay sselsen deg umɛasen. Bɣan ad k-sselsen d Iṛumiyen. D aḥerki. Gummaɣ-asen. D acu i k-d-proposin? Amek i k-d-nnan? I proposin, ad telseḍ wihin, tihin, yenna-d yiwen capitaine Rochou deg Qṣer Ṭṭir, yenna-d akk Fransa ad teɛreḍ ad k-fkeɣ yelli, acu i txeddmeḍ tura dagi, un jeune comme toi, tperdiḍ dagi, nniɣ-as, mon capitaine, qqaren-as capitaine Orchounou, yenna-d, nniɣ-as non, nniɣ-as mon capitaine, je suis algérien, je suis algérien, algérien, ad iḥrek fell-i aserkam. Je suis fier de l'être. Nniɣ-as je suis algérien, je reste algérien. Aṭas n lbeḥt i d-yefka résultat, walakin ad gezmeɣ ameslay, ad d-walaɣ ad tini d-yenna mmi-s ɛemmi-agi. Ay, ruḥ. Pépère-agi mi s-d-yuɣal ṣṣbeḥ, ass-nni d anzendaz n lgerra. Yekkat-d f lgerra ur teqwa ara. Umbeɛd tameddit-nni yeɣli-d wagu, nekk mi d-ruḥeɣ ṣṣbeḥ-nni, ruḥeɣ-d ar umɣar n baba, lsiɣ tarkasin, wteɣ tamekrast, ssneɣ tamekrast-nni n Leqbayel n zik, wwḍeɣ-d nniɣ-as ad d-rreɣ lmal. Baba d argaz aṣeggad, d argaz ameqqran, mteqqef deg taddart, d argaz i yellan, tusemma d mes'ul n taddart, d lamin n taddart deg lweqt-nni, llan imɣaren-nneɣ, yella jeddi seg wagi, yella yiwen Ayt Bessaɛid Lɛerbi, yella yiwen qqaren-as Bessaɛid Ɛmer deg lweqt-nni, Ifettiwen, Lḥaǧ Ɛmara, Ayt Bessaɛid Belɛid, yeɛni, mbeɛd qqaren-d i werbaɛ-nni-nneɣ, imɣaren-nni, nnan-as: "Ad ken-ihdu Rebbi, ma yella ruḥen-d lɛesker, ǧǧet-ten ad ɛeddin, ur ten-kkatet ara. Mula atan ad texnez lḥala dagi." Ihi, neṭqen-d imɣaren-nni, nnan-as: "Asmi i d-nehder, bi ur uɣen ara awal, tura lɛesker teddun-d ar ɣur-neɣ, teddun-d ar ɣur-neɣ, mačči d lfayda i ten-id-yewwin, teddun-d ad ɣ-supprimin dagi, ihi nekkni ass-a, yella obligatoire ad ten-nqabel s wayen i yellan d lwajeb." Nekkni ass-nni Ḥmuc, ṣṣbeḥ-nni ulaḥedd-it. C'est janvier 56, toujours. 56. Umbeɛd Ḥmuc ulac-it, yella deg Teslent deg yiḍ-nni, ssawḍen-as lexbar, la les tout de suite, yewweḍ-d, yerfed lmawaqif, yewweḍ-d à peu près fi ǧwala 10, 10:30. Umbeɛd, ikumasi, nniɣ-ak-d ameslay d amezwaru, llan kra n werbaɛ deg Tzaɣart, llan kra n werbaɛ deg Tzaɣart, d lmusebblin, nsan deg yiḍ-nni dinna, teddun-d, ad teddun ad ẓren imi d-was pépère-nni, uɣalen ar taddart. Umbeɛd, wa yettḥewwis ɣef uxṣim-is. Llan lmusebblin, llan imɣaren, parce que imɣaren deg lweqt-nni d iṣeggaden, d imusnawen, sɛan akk leslaḥ, aneggaru n yimɣaren-nni deg lweqt-nni, Maɛsen wa yesɛa 50 sna, mačči d imɣaren akk-ya, mačči akk-ya d ilemẓiyen akk-ya. Xelḍen, llan les jeunes s lqewwa d ilemẓiyen, llan imɣaren deg taddart-nneɣ, kul familya, nesɛa sebɛa lfamilyat, kul familya, llan les Ṣalḥi, les Taqerrabit, Ayt Bessaɛid, Ixerbucen, Iɛezzuzen, Ifettiwen, Tigzirt, llan akkit, dans la réalité, lmeɛraka-agi, ḥedṛen akkit, xnunsen akkit, ihi dans la réalité, nniɣ-ak-d kan deg umeslay, nniɣ, wwḍeɣ-d ar umɣar n baba, nniɣ-as ad d-rreɣ lmal-agi. Yenna-k ass-agi rret-d akk s ar Tzaɣart, ur d-tuɣal ara, ad terwi dagi. Lɛesker wwḍen-d ar yiwen umkan qqaren-as Ɛawed. Wwḍent-d tlata les compagnies, waḥed 300 akka i yeddan akka si dinna, trois compagnies ar din ferqent-d, yiwet terra-d afus. Militaire français. Militaire français, Sénégal, imar-nni i s-qqaren Sénégal, avancez les Noirs! Avancez les Noirs, Iṛumyen, dans la réalité, xedmen-d la force. Umbeɛd ffɣen-d 14 medden deg taddart At Ḥyani, ulin-d deg wakal-nsen, ffɣen-d, kecmen-d akal-nneɣ. Ulin-d s leslaḥ, ḥseb-iten, imi d-ffɣen deg 14 yid-sen, ṭṭalayen werbaɛ-nni-nneɣ, imar-nni dans les R4, teddun-d ar ɣur-neɣ, kecmen-d yiwen ubrid, wwḍen-d yiwen lmelk, qqaren-as Ɛawed. Yiwet la compagnie tṣubb-d akessar, yiwet terra-d abrid, abrid, yiwet truḥ deg tlemmast. Kecmen-d ar tegzirin, imi d-tebɛen arbaɛ-nni icellaḍen, le groupe, yerra metwal taxlict, kra n tlata lmusbelli-nni icellaḍen rran-d ar ɣur-neɣ. Umbeɛd wten-ten-id s lasbibi dinna deg Ɛawed. Wten-ten-id s rrwaḥ. Umbeɛd terwi lḥala. At Ḥyani-nni ulin s wadda, imi d-ulin s wadda, deg 14 yid-sen, ṭṭalay deg les armes, wa yewwi-t-id akka, wa yewwi-t-id akka, kecmen-d akal-nneɣ. Umbeɛd arbaɛ-nneɣ, waḥed deg 15 yid-sen, renforcen Ayt Buḥkem. Lkumanda, imi d-yewweḍ Tigzirin, Iɛezzuzen, Tigzirin deg Ẓreg Syaxen, Yewweḍ-d ar dinna, yeḥbes lɛesker dinna, ifreq-iten, après dinna, ifreq-iten par section, par groupe, débordin lɛesker dinna, ferqen. Ubeɛd arban. 14 ayen, tecfiḍ fell-asen menhu i yellan? Anwi? 14 ayen tenniḍ akka. Wigi t-imuggren akka? Bon, Ayt Bsacek. Aywa. Taqerrabit Lḥusin. Bumezziren Mḥend. Ayt Bsaɛi Waɛmer. Ayt Bsaɛi Lɛerbi. Taqerrabit Bujmaɛ d baba. A sidi n baba-inu, Ṣalḥin, Arezqi. Xerbuc Meẓyan, Taqerrabit Ɛebdelqader. Win llan sɛan sslaḥ, llan sɛan sslaḥ. Yakk sɛan sslaḥ. D acu n ṣṣenf n sslaḥ i sɛan? D acu n sslaḥ i sɛan deg lweqt-nni? Ulac sslaḥ win i k-yennan l'arme de guerre. Abeckiṭ n ṣṣyada. D acu? La centrale d tijdidin, llant waḥed bruc i yesɛan taxlalt, llan ipistuliyen, llan melbaɛḍ, mais sslaḥ de guerre axaṭer tura ceɛbiya imaren. Et pas de militaire, 56, armi 56 militaire i d-ikcem lmujahidin i yeffɣen ar udrar, armi ak-tt-id lɛesker iɛelleq lgrana, iɛelleq lbatkra fell-ak. Yeɛni la réalité, tura ceɛbiya. Ubeɛd lɛesker, ad k-d-kemmleɣ, imi d-renforcin, ikumaṣi l'attaque, mkrucin nutni, wid-nneɣ dagi krucin. D lɛesker da, i gad i d-iruḥen deg tegzirin sufella, anda i yeḥbes lkumanda-nni, ifreq-iten par section, neɣ s yisuli ar teẓgi, xaṭer tiẓgi-nneɣ nekkni, c'est un parapluie. Amkan parapluie, ixleq n teẓgi, qqaren-as Lmedwed, teẓriḍ, deg wass ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ leɛder wayeḍ di ṭṭlam, parce que teẓḍa. Tamayin akkin, d luḍa, akkin d adrar, alors kecmen. Ar zdat taddart, neqqar-as Buḥekm-agi, tusemma d la crête, en plus d la douane, abrid ssinna, qesden-d ssinna, kecmen-d, kecmen-d, tura ussan-agi am yilfan. Imi ara d-yekcem lɛesker, ma tiyita-nsen, imi ara heddren, ur tfehmeḍ ara. Commencé, amini, amini, c'est un boulot de les gars. Commencé, iberkan-nni. Teẓriḍ, Safi 14 contre 300, nutni kan acḥal? Non, wigi mi kumasin, ubeɛd renforcé, d'après gad iceggɛen ad izwar udewwar ar tudrin, kul taddart, ceggɛen At Slent, ceggɛen At Iɣil, ceggɛen Iɛemmuren, At Slam zegren-d, Iɛezzuzen zegren-d, par exemple, Iɣil zegren-d, adwar 17 tudrin, nuɣ tga Ɛmer Uzgan, le 21, 56. Tilawin, après sewwayent aɣrum, imi kumasen yeḥmu kafsun, ɣef lǧuɛa n 12:30, d 11:30 d asawen, tilawin sluliwent. Sluliwent, ifun renforcement. Iman-is ina yiwen urgan. Qqaren-as avancer les noirs, ini-as avancer les noirs, ini-as oui, avancer, 12, 12, 24. Safi d 12 iɛeqqayen, 12 iɛeqqayen. 12 iɛeqqayen, 12 iɛeqqayen, deg sin iqerḍasen, safi 24, safi 24 iɛeqqayen. Acḥal i tdum la bataille? Acḥal i teqqim la bataille? 24 heures, ṣṣbeḥ ɣef 8 armi d-teɣli lmeɣreb. Ubeɛd teɣli-d lmeɣreb, imi tfuk, tkumasi, tira n tuḥiǧa, ami tt-iɛedda ferḍas. Tameddit n wass, rnan-d la force. Deg uxlaq teẓrut, ṣubben-d uxlaq teẓrut. Ubeɛd ufan-d arbaɛ At Tiɣilt, lmusbilin At Tiɣilt gar-asen, axaṭer nekkni tella lǧba gar-aneɣ, ubeɛd At Tiɣilt d Iɛemmuren akkin, renforcin, nekkni syagi adwar, surtout Iɣrem, Taslent, akk tudrin, i sont renforcés, après ur d-kcimen ara taddart. Ur d-kcimen ara taddart, ubeɛd yeɣli-d yiḍ, après tameddit yeɣli-d wagu, yeɛreq-asen uceddu-nni. A yemma ɛzizen ur ittru, ma d ttar m-t-id-rreɣ. A yemma ɛzizen ur ittru, ma d ttar m-t-id-rreɣ. Lɛezza ma ḍarrnu, d aǧundi aqrin ɛusseɣ. Deg udrar ttḥarabeɣ, ur s-qqar mmi anaṭar, ur hellek deg ul-inem. Ur s-qqar mmi anaṭar, ur hellek deg ul-inem. I usemmiḍ aql-aɣ neṣber, wala ma Ifransisen sgullen. Ma nedder, Bahǧa ad tt-nẓer. Ma nemmut, Allah yerḥem. Ma nedder, Bahǧa ad tt-nẓer. Ma nemmut, Allah yerḥem. Imjahden deg idurar. Ad nẓer d acu aɣ-d-yenna Si Berrani Muḥend, ad d-ikemmel. Donc, Berrani Muḥend Saɛid, l'OCFLN, 79 sna deg leɛmer-ik, lɛeslama-k, merḥba yes-k. Kemmel d acu ad ternuḍ f la bataille. Kemmel ad wen-d-rnuɣ, ad wen-d-iniɣ, deuxième, asmi nɣan 30 neɣ acḥal i nɣan, mi d-kecmen, nehder fell-as winna. Xaṭi, ad neqqim deg la bataille kan 21 janvier 56, akka. Umbeɛd, 21 janvier, ça, deuxième, sauf ur nettkemmil ara. Xaṭi, ad neqqim deg At Ɛmer Uzgan, tayeḍ ad tt-neǧǧ i lɣir wass, ncallah, ad tt-nfak tayi. At Ɛmer Uzgan ad tkemmel. Amezwaru tagi ḥkan-d wigi, tagi d-ḥkan akka i yella lḥal, ɛla kulli ḥal, nekki, imir-nni, Rnu-d kečč ayen i tecfiḍ. Ayen i cfiɣ nekkini, nekkni, ṭṭfen la ligne, lmujahidin akkit, zwaren at tmurt-nneɣ, zwaren mi waten deg Buḥkem, akkagi, ur d-nniḍ ara winna, xaṭi. Umbeɛd, lansin-d adwar, mi yekker l'attaque, yuli-d akkit adwar akkit Garem, Taslent, Iɣil, ulin-d akkit lmusblin, ulin-d akkit, ṭṭfen adrar, qerrɛen Fransa ur d-tekcim ara. Ksida, almi d leɛca, atan ad ruḥen ad ṣubben, ad alin sufella sen-d-zuren, ad ṣubben sufella sen-d-zuren. Uɣal almi d lmeɣreb, ruḥen. Wten-d kra, nejmaɛ-d akkit lmujahidin akkit, nejmaɛ-d ar taddart. Ččan dinna deg Mḥend Saɛid. Umbeɛd, Dda Ɛmiruc yenna-as: "Truḥem akkit ar Ssellam lweqt-nni." Ar Ssellam, mais atan ur d-ḥkam ara en détail, parce que tura leḥbab samɛen acu bɣan ad fehmen. Amek, c'est-à-dire, sebɛa yemmuten, amek tenɣam 107 les militaires, il faut les détails, f annect-a, donc ad nẓer. Ad nẓer ahat Ayt Besɛi, Muḥend Saɛid, waqt txedmeḍ des recherches, ur ẓriɣ ara sur quelle base, yeɛni, txedmem, kunwi en tant qu'association, des recherches, fac i tbaziḍ, yeɛni, kečč bac txedmeḍ? Ayen nura nekkni. Sur quelle base, des témoignages? Nura akka iman-nneɣ. Nura-t s inigan, s wid i iḥeḍren di lweqt-nni akk, c'est-à-dire les témoins. Tura, llan yan yemmuten, llan yan iḥeḍren di la bataille. Llan, atan, bon, llan. Xaṭi, wiyi tura d yan iḥeḍren, llan yan yemmuten. Llan wid yemmuten, llan yemmuten, oui. Ma cfiɣ akk bien, 14 les témoins i d-nexdem. C'est-à-dire, c'est des témoins oculaires, et c'était des acteurs de la bataille, et c'était des acteurs de la révolution. Kunwi akk txedmem la petite recherche. La petite recherche-agi, en 1999. En 99. En 99. Am 99. Nna-yas uqbel ad faken, même imir-a, on était jeunes, mais nettxemmim, nna-yas uqbel ad ruḥen akkit, ilaq ad nekteb nekkni. Amek testeqsam les témoignages, testeqsam. Nesɛa les témoignages, même nettruḥu s les caméras. Aywa. S caméra, nesɛa ar tura les caméras, tura les cassettes llant. Donc, ayen i d-ḥkan, nettawi-ten-id akkit yiwen yiwen, kra nettruḥu ɣer yixxamen-nsen. Bien sûr, après, on a fait un travail de synthèse. Ur nezmir ad nekcem dans le petit détail, mais nferq-itt akkit. La période-nni, mi d-commencé, c'est-à-dire en janvier 55 environ, mi commencé les premiers pas de l'organisation militaire, dinna, avec l'arrivée du colonel Amirouche, ad t-yerḥem Rebbi, ass-nni d-yusan ɣer din, mazal, mačči d netta i yellan d le colonel, il n'était pas chef de région. Di lweqt-nni, iruḥ-d akken i d-ḥekkun yimɣaren-nneɣ, Si Ɛmer At Ccix, c'était le premier i d-iruḥen ar taddart-nneɣ. D Ɛmer At Ccix, au bout de quelque temps, ijmeɛ-d lɣaci, ihḍer-asen-d, isefhem-asen-d qu'est-ce que c'est que la révolution. Mais kra n wussan après, yuɣal-d, yenna-yasen nekk i meqqreɣ deg leɛmer, akka, yenna-yasen atan ad d-ceggɛeɣ yiwen nniḍen. Yejba-d ar win wi d-iruḥen, iruḥ-d ar, ɛla kulli ḥal, iruḥ-d, qqaren-d imeddukal-is. Dinna, illa, llan akka yismawen ur nezmir ur ten-nettu deg umezruy, parce que meqqrit mliḥ mliḥ. Ḥiǧa Muḥend Waɛmer. Ḥiǧa Muḥend Waɛmer, c'est un grand révolutionnaire. Yella Ayt Besɛi Rabiɛ. Llan Ṣalḥi Madani. Nesɛa akkit ismawen, c'est-à-dire nesɛa akkit un travail, voilà. Donc après, l'essentiel, après kecmen-d même Heddren-d, ikcem-d Si Naṣer dinna. Si Naṣer, il a fait une réunion importante dinna. C'est à partir de là, akka, Si Lmadani ijmeɛ-iten-id dinna. Dinna i commencé l'organisation de la lutte armée. Donc, nekkni, ayen i nesɛa, nesɛa irgazen akk i d-ikecmen ar dinna. Yella, donc, Si Ɛmiruc, Si Ɛebderreḥman Mira, heddren-d Arezqi Lurens, Si Ḥmimu Ufaḍel, yella Lɛerbi Twati, yella Berri Ḥsen, c'est des noms akk qu'il cite. Yella yiwen urgaz diɣen, yella yiwen urgaz meqqer, yeɛni bnadem akka, isem-is malgré akka, win i t-ɣermen Si Muḥend Waɛmer, Ḥaǧi Ṭaybu Mɛemmer t-ɣermin. Ṭaybu Mɛemmer, il fait partie de Lǧahil n At Ɛidel. Wiyak mmuten. Wiyak mmuten akk, la plupart, oui. La plupart mmuten akk, d wigi i d imezwura. Donc, les détails ma tesɛiḍ f la bataille exactement, la bataille Ɛmer Uzgan. Zemreɣ ad k-d-fkeɣ la liste des premiers yemmuten belli qqaren belli qu'au niveau de la Soummam, Staline, di mkul taddart, yiwen n lweqt, une dizaine d'hommes avec un chef. Donc, 10 plus 1, ça fait 11. Nesɛa une liste. Dagi, nezmer ad tt-id-nefk, ma ulac ayen. Nesɛa Xerbuc Ṭeyyeb, Fettiwen Lexḍer, Taqrabat Muḥend, Ḥiǧa Ṭeyyeb, Xerbuc Meḥmud, Taqrabat Buḥu di Muḥend Uyeḥya, Ayt Besɛid Crif, Ayt Besɛid Ṭeyyeb, Fettiwen Arezqi, d Ṣalḥi Sliman. C'était les premiers, la première, wigi yellan la première cellule armée n taddart, les premiers musbli n taddart. Mais d acu, uqbel wigi, llan même de ceux qui ont rejoint l'ALN. Ruḥen, gar-asen la Taqrabat. Après, quelque temps après, yella le chef n l'équipe-agi n lmusbli, ɛeddan-d, yella Taqrabat Ɛli, c'est un grand moudjahid, ad t-yerḥem Rebbi, Taqrabat Muḥend Uyeḥya, llan wiyaḍ après, yella Ayt Besɛid Rabiɛ, c'était un grand moudjahid, c'était un officier de l'ALN. Donc, wigi ruḥen zik, wigi ulin zik ar udrar. Fettiwen Ɛli, voilà, Fettiwen Muḥend Arezqi, c'est des noms à ne pas oublier. Donc, nekkni axeddim i nexdem, nexdem-it ɛla ḥsab. Donc, ad nekcem tura deg la bataille, d acu i tesɛiḍ comme information concernant la bataille? Ḥku-yaɣ-d amek tura sebɛa ccuhada-yi d 107 les militaires français. Tura, d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, la bataille-agi, d acu i tt-id-yewwin. Xaṭer Iṛumyen, d acu i ten-id-yewwin ar taddart-nneɣ? Walan belli taddart-nneɣ tuɣal c'est une ruche de la révolution. Tuɣal d tawrast n tegrawla au niveau de la Soummam. Igrawliwen akk, tous les révolutionnaires, ttruḥun-d akk ar dinna, ttruḥun-d akk ar dinna de partout. Donc, bien sûr, Fransa imiren teɛlem tesɛa des services de renseignement. Donc, cwiya cwiya, elle est intéressée, ɛassen-tt-id de près. Armi d ass-nni d-teḍra la bataille-agi. Ass-nni d-ruḥen ar dinna, ini-ak qelɛen-d ar dinna, deg 300 yid-sen, 300, ini sɛan nekkni, ini-ak 300 soldats français d-iqelɛen f taddart. Taddart nekkni, bien sûr, llan lmusebli-nneɣ, mais tesɛa wid i d-yerran ar daxel, neɣ uɣalen lɣaci akk yettruḥun-d ar dinna s urganas. Donc, ass-nni slan ad d-ḍewren akkit, xedmen akkagi, ruḥen-d ar dinna. Ruḥen-d, ass-nni slan belli Iṛumyen jban deg Icellaḍen, ulin-d akk lmusebli u ddewwar ar din. C'est-à-dire, nekk la journée-nni, nekk le village, il comptait environ واحد 400 soldats, c'est-à-dire 400 muǧahed. Ulin-d akkit pour défendre leur patrie. Ulin-d ar dinna. C'est-à-dire lmusebli n udewwar kamel. Lmusebli n udewwar kamel, 17 n tudrin. 17 n tudrin. 17, adewwar iɣrem tikkelt din i yella, sans compter, bla ma nettu, même deg tama Icellaḍen, c'est-à-dire, imi slan belli lɛesker Fransa, Exactement. Ruḥen pour défendre le village. Kul amkan qqaren-as lǧihad fi sabilillah, llan yergazen d imɣaren ruḥen-d s icuqar contre les 30 américains n Fransa, xaṭer d sɛan les armes, sɛan les Gras américains, sɛan les Fimbare, sɛan les 30 Robert, sɛan le MAT 49, les Garand, les Mousquetons, sɛan les Mousquetons, sɛan le MAS 56, le MAS 49, yeɛni sɛan l'armée française deg lweqt-nni, ils sont renforcés parce qu'ils sont prouvés. Taddart-nneɣ d aɛfalan net. Tilawin xeddment, imecṭuḥen xeddmen, imeqqranen xeddmen, imɣaren xeddmen, nwa Fransa tessufuɣ. Ṣaḥa taqrab, oui, c'est des généralités. Tura nekcem, fkem-aɣ-d kan tura amek i mmuten sebɛa n ccuhada-yini, amek yeɛni 107 i teqqarem i d-tenniḍ keččini, 107 les soldats français. Fkem-aɣ-d les détails, c'est-à-dire, amek i teḍra la bataille bac mmuten, anwi sebɛa n ccuhada-yi d'abord i yeɣlin? Si Madani, Si Madani, win yecfan zi, ur sɛiɣ asma. Anwa sebɛa ya Si Madani, cfiḍ fell-asen? Tout de suite. Voilà, ismawen-nsen. Voilà. Ismawen, xaṭi. D'accord. Yenna-k, à la fin, c'est Hadj, le premier, Hadj Omar Mamri, Maamar. Yenna-k, c'est un des premiers militants de la Soummam, top défendant le village et à travers. Ur tesɛiḍ ara ismawen n ccuhada-ya? Donc, voilà, nenna-d Hadj Omar Mamri, nesɛa Iẓrar n Yidir, nesɛa Tansawt Ḥusin, nesɛa Iẓrar n Mhenna, nesɛa Igennat n Ṭaher, Iẓrar n Meqqran. Wigini, taddart n At Ḥyani. Aywa. Iwacu? Ass-nni ṭṭfen, ṣubben Iṛumyen. Ṣafi, setta n ccuhada At Ḥyani. N At Ḥyani. I wayen, wayeḍ, Tazaɣart? Ibaliden Muḥend Uremṭan. Akkagi, Uremṭan At Ɛisa i d-ssawalen taddart n Tzaɣart, wagi d wis sebɛa. Donc, wi yemmuten deg la bataille du 21 janvier 56. Wigi yemmuten deg la bataille du 21 janvier 56. Donc, amek i tesɛam lmeɛlumat belli nɣan 107 militaires? Est-ce que c'est vrai? Parce que wa d axemmuc kan ad t-id-ini. 107 lɛesker n Fransa i yemmuten, ur ẓriɣ ara ma yella kan akka neɣ tefkam-tt-id si ṭṭyeb. Yella kra ad ternuḍ? Mačči d wagi. Ur cfiɣ ara fell-as, ur teɛlimeḍ ara. I kečči daɣen kif kif. Kini ad d-rnuɣ, deuxième fois mi d-ruḥen, ɛawden-d deuxième fois. Xaṭi tin avril, xaṭi tin ad tt-neǧǧ ɣer wass, xaṭi qqim deg la bataille kan, qqim deg la bataille. La bataille. Amek i d-nexdem l'estimation. L'estimation, nehḍer-d ɛemmi Ṭṭayeb, yezmer ad d-ihḍer, tzemreḍ ad d-tesfehmeḍ amek i tufam 107-agi yellan akka ɣlin dinna. Yenna-yak le lendemain, azekka-nni dɣa, yenna-yak azekka-nni ruḥen, kra n win ad s-d-inin atan yeɣli yiwen dihin, neɣ yiwen dihin, ad ruḥen sur place pour constater les traces. Wigi akk, la plupart, c'était des anciens chasseurs. Ttelḥaqen mliḥ l'importance et la trace. Vous voyez? Alors, wigi, xedmen akka, tteffɣen, ḥesben. Au même temps, llan les services de renseignement. Di lweqt-nni deg Fransa, i s-id-wwin lɣaci sellen, ẓran d acu i heddren. Donc awal ur d-yeffiɣ ara kan ahagani qqaren akken d agujil, yeffeɣ-d wawal yellan yeṣḥa, d lɣaci i iheddren Uqbu, parce que ttṣubbun-ten la vallée, ttṣubbun-ten ar Uqbu. Donc ttwalin-d akkit lɣaci, ḥesben le chiffre. Mi yezmer doubler le chiffre. Ruḥ, aɣ-d-irnu. D acu yebɣa ad d-rnu? Si Ṭeyyeb. Ṭeyyeb, Ṭeyyeb Taqerrub. Oui, ɣef wacu ad d-rnuɣ? Oui, les militaires français. Les militaires français, ad nehder tidet kan amek i tella. Voilà. Parce que bac llan les porteurs i d-wwin ass-nni, wwin-d yiwen qqaren-as S leɛqel kan, ma kan la ttɛeyyiḍ. Qqaren-as Lḥaǧ Ɛmar Ijnaden, qqaren-as bac ad tessnem medden, u ma ad teslem kunwi, mi ara d-isel ameslay, ilaq ad yili s tussda bac ad d-iban d acu-t umeslay-nni. Voilà. Xaṭer ad icenfiren kan akka, ur bnin ara, ilaq ameslay ad yili solide. Ad yili ẓẓay. Les Français, parce que muderrbin, ssnen ad ɣlin, ssnen ad la position, ssnen kada, walakin ččan akk, ur nwin ara ad d-afen akken. Parce que la force, llant waḥed 500 neɣ 600 leslaḥ, udwar, 17 tudrin, kul taddart ad tefk 35, umbeɛd qelɛen-d général, tuɣal d nnif. Yuɣal d nnif am akken ǧihad fi sabil, umbeɛd lɣaci ttɛeggiḍen tudrin, ddut ar Tɛemṛ Uzgan, ad tenker ddunit, ɣef ǧwiɛa n lweḥda n saɛtin, tecɛel tmes. Commencé d'abord lweqt-nni, ṣel kan lemkaḥ n ssif. Cabruṭa. Sya tekkat, sya tekkat, ad dwar 17 tudrin. Lxalat ur mmutent ara, d irgazen. Lxalat ur mmutent. Ssnen tiɣri acu ad d-awin, ur d-kcimen ara taddart. Lɛesker ugaden après, asmi i ččan tiɣrit, yura l'hélicoptère, srusuyen-t-id n ṭalay. Ki ṭalay akken hélicoptère imi yettawi-t, imi yettawi-t lmeytin, ad d-rsent tbeḥcucin iberkanen. Ur ssinen ara ma ad ɣlin, yeffeɣ-iten leɛqel. Parce que nwan d aɣrum n tekwat, asmi d-ufan qerriḥ lebṣel d imɣaren-nni, imɣaren ma yeṭṭef-ak la crête, ḥaca ma tenɣiḍ. Alors lɣaba tɛana, nekkni lɣaba tɛana, aman ɛana, les acrites llan deg tmurt-nneɣ, luɛar yellan, alors ar udwar kecmen-asen lɣaba, ṭṭef-asen lalin akka, nutni ṭṭfen-d luḍyat, après au départ kecmen-d kra n luḍyat, asmi i ten-kkaten cabruṭa. Ay aḥbib, ama akka 30, 40 leslaḥ deg yiwet lǧiha. Ya mačči d rebɛa duru, ccɣel les pièces-nsen. Yerna tambuḥt n civil, ma ilḥeq i kulci, irci. Winat, ucabruṭan ad iqqaz deg sur place ama yenɣa-k. Axaṭer acabruṭan iteddu, mačči am rrṣaṣ ad iɛeddi direct. Mi acabruṭan iqqaz iteddu, ccɣel tukkit. Arma yewweḍ ar wul-ik ad tḥebseḍ. Alors, asmi ẓran kkaten-d cabruṭan, llan igad i sen-ifaqen cabruṭan, zik-nni mačči d aqeṣṣer. Ubeɛd lɣaci yesɛa la force, yesɛa lḥamas, d timezwarit. D timezwarit, ifellaḥen ṭṭfen lɣaba, tɛani-ten lqaɛa, tɛani-ten, ddu d ufus-ik. Ixrem yekkat, yuli-d, tasent tuli-d, iɣil ulin, azun uzeglen, sslam usan, tmurt d amur n Qrebna, d azaɣar yettɛa lḥal mkul yiwet n tmurt, d azaɣar deg wadda, d azaɣar tufla, mi semman-aɣ At Ɛmer Uzgan, tlata txenjatin, yiwet n taddart. Yiwen akken iffeɣ ar udrar, akken ikumaṣ nniḍam, akken, yeɛni, yeṭṭfen la position, innuɣen aɛdaw, yerna yiwen yiseɣ, nekkni yid-sen, yiwen lɛar, nekkni yid-sen. Tusma d tamurt i yesduklen d arraw n yiwen, d arraw n yiwen. D azaɣar d At Ɛmer Uzgan, yiwet taddart, neɣ At Ɛmer Uzgan. Ma d tazaɣart, tṣubben d aṣubbi, tṣubben adella, tɛezzi dinna, ur teddiḍ ara ma d azaɣar. Mi nekkni qqaren-aɣ At Ɛmer Uzgan, la culture, tamurt-nneɣ, lɣaci-nneɣ yeddur, d iḥeqqiyen, d iterɛiyen, d imṣawbiyen, yerna i d-yefkan imedraḍ-nsen i tidet, yan nḍeḥḥa iman-nneɣ d imezwura, ur nečči ur nlalez 65 sna, listiqlal ar ass-a, yiwen ur d-idli fell-aɣ, yiwen ur d-iseqqi fell-aɣ, xedmen-aɣ tirebbarat, kecmen-aɣ-d ɣef 4 n ṣṣbeḥ, kecmen-aɣ-d ɣef 4 n ṣṣbeḥ, deg 4 n ṣṣbeḥ-nni, buẓren-aɣ, kecmen-aɣ-d s lavanjas, kecmen-aɣ-d s les roquettes, kecmen-aɣ-d s les fumbardes, kecmen-aɣ-d s les pièces, ṭṭfen-aɣ en otage, ǧǧan-aɣ yiwen ubrid, abrid i sen-iɛerqen, uma lukan i ṭṭfen, rnan-d yiwet la pièce ar yiwen umkan, ɛawsen-aɣ-d ad tt-id-ffɣen lɣaci, tirfiɣ si gerras. Akkenni nɣan 28 deg-neɣ, le 4 avril 56, kecmen-aɣ-d ɣef 4 ṣṣbeḥ, cfiɣ am win wass-a, imi d-wwḍen ar tewwurt, tebɛen-d mi sɛa 18 sna. Tebɛent-id, rnant-d rebɛa tlawin. D lǧiran akk kecment-d s axxam. Sɛiḍ lḥamas a Si Ṭeyyeb, a? Ihi, imi d-kecmen s axxam. I tura amek i d-qqaren imara De Gaulle i ɣ-d-ifkan listiqlal? Amek? Amek i d-qqaren akka tura kra De Gaulle i ɣ-d-ifkan listiqlal? Nekk ma d asmi d-iɛedda rṣaṣ deg-i, ssneɣ d acu i lmeɛna n rṣaṣ. Ẓriɣ acḥal melmi ǧǧiɣ ɣef yemma, win akken ma d ass i teǧǧiḍ ɣef yemma-k. Ǧǧiɣ d aqcic. Qqimeɣ deg la Grande Kabylie deg refuge. Qqimeɣ 14 n ccher deg lqaɛa. D acu i s-id-ṣwanin? Ṣwanin-i s ddwa tazeggaɣt. Tella yiwet ddwa qqaren-as lberham. Lliɣ deg At Ɛziz, qqimeɣ 17 yum, ṣubben ar At Lḥsen, d At Ziki, qqimeɣ 14 n ccher dinna. Armi d asmi ḥliɣ, uɣaleɣ-d, ufiɣ-d imawlan-iw deg At Sslam. Sont évacués, d win i d dernière carte. Bon, l'attaque, le 21 56, l'accrochage, asmi i d-uɣalen ɣef 4 n ṣṣbeḥ, le 4 avril 56. 4 avril, a Si Ṭeyyeb, ad tt-neǧǧ lɣir wass, ass-a ad nehder kan fell-, oui, lɣir wass. Tura, les militaires, ad k-d-fkeɣ les militaires, ur nkeččem ara zdaxel lekteb, ala xaṭer Fransa, c'est des hypocrites. Fransa, d ajenwi n tamemt, ad k-d-tefk ssiyasa meɛna, am win yesɛan arrosewar, ad s-iḍlu tamemt, mi ad temceḍ ad teǧǧeḍ iles-ik dinna. Voilà. Service cipio français. Les Français, nekk ad d-taweḍ Fransa ar tqenṭert n wuzal, neɣ ar dagi l'aéroport, ur ttruḥuɣ ara. Parce que ssneɣ les Français, lliɣ d coiffeur professionnel, yerna deg leqṣer tani ttɛelmeɣ d coiffeur. Lliɣ ttseṭṭileɣ irgazen tilawin, tura uɣaleɣ d afellaḥ, tura uɣaleɣ s axxam-nneɣ, sɛiɣ 14 n dderya. Allah ibarek. Lliɣ negreɣ akk. Txedmeḍ tafellaḥt, Muḥend Yeḥya-nneɣ, yiwen gma immut dagi deg Ticci. Bankaru. Iserwat, nɛam, ih. Ixeddem s yizgaren? Mačči s yizgaren, rebbaɣ iɛeddiwen d widi. Rebbaɣ iɛeddiwen d widi, xedmeɣ 11 n sna d afellaḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ṭeyyeb. Ad k-iɛawen. Le mot de la fin kan, ma tzemreḍ kra ad ternuḍ, si Bessaɛi Muḥend, parce que l'émission tfuk, ma yella kra ad ternuḍ kan le mot de la fin. Ha? Ma yella kra ad ternuḍ, kayen yeɛnan la bataille. Ruḥ, rapidement, mala parce que lweqt ifuk. Mi d-ḥkiɣ nṭaki almi d, tkemmel kuza almi d lmeɣreb. Lmusbirin akk nejmaɛen di lǧameɛ, wwin-d lmakla bac ččen, kmasen mbeɛd s l'artillerie. Tir barrage s l'artillerie ɣer taddart, nerwel, neǧǧa lmal-nneɣ, neǧǧa lqecc-nneɣ, neǧǧa kullec, nerwel. Kitim taddart. Kul yiwen wa ḥani, wa zzaɣ, wa tiɣilt, wa kul yiwen. Mi newweḍ ar din, s win yesɛan ṭufan, neǧǧa-t win yesɛan, nuɣal-d ad nawi lqecc. Mi nuɣal, ceggeɛ-d Ɛmiruc tabrat, Tizi Mɛali, yenna-k igad iṭakin akkit ad ffren ar Tiziṭ. Kan mačči netta ɣir nɛam, tazekka-nni ɣ-ččan. Afa, Nqleɛ fi lǧiha lwaḥda n deg yiḍ, nruḥ ar Tizirt, 350, mi llant waḥed tlata tudrin, zgant ara At Ɛebbas, ur ddint ara ar Werra. Iɣrem, Iɣil Naṣer, At Kerru, Rsan, wigi zgaren ara At Ɛebbas, ur ddin ara yid-neɣ ar Tizirt. Newweḍ ar Tizirt deg 350 dinna. Azekka-nni ṣṣbeḥ, iruḥ-d idewwer-d akk fell-aneɣ, iceggeɛ-aɣ-d lmusbel n Tizirt, markan-aɣ-d acu i ɣ-ixuṣṣen, ma d sebbaḍ, ma d lqecc, ma d tteqcir. Hder-asen dinna ar Tizirt, yenna-k ihi tura, à partir n wass-a, ad d-uɣaleɣ ɣer Ɛmer Ccix, nekk netta i yeskumandin dagi, mačči dagi i skumandin nekk, yenna-k lǧiha Buzeggan ur ftiḥen ara. Maɛlic a lḥaǧ, lweqt i ɣ-d-yeggran, ixeṣṣen ifuk, ncallah, lɣir wass. Akka, tilaq terriḍ d le mot de la fin, dayen ifuk lweqt, ar tikkelt nniḍen, ncallah. Donc, kunwi yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i d-yusan. I d-yusan, xaṭi lweqt ifuk, xaṭer ma ulac ad tt-negzem, ur nebɣi ara ad thedreḍ wa s-nessenqes. Lweqt d lweqt, tikkelt nniḍen, ncallah. Leḥbab, samɛin s wakka newweḍ-d ɣer taggara n nnuba wass-a, d-iniɣ neǧǧa-ken deg lehna d lxir, u bqaw ɛla xir. Imjahden deg idurar. Ayen ɛacen, ayen